Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage. So, Männer, schä, dass ner all zu unserer Weihnachtsfeier zu de Traudel kumme seid. Hat jeder von eich ach e Gschenk dabei? Ah, natürlich. Klar hämmer des. Un ob. Dann dun mer mol die Päckelcher in den große Sack nei. Un wann mer unser Weihnachtslied gsunge hän, darf jeder in den Sack nei lange un sich e Gschenk raushole. Losse uns erscht emol eins anstoße mit unserm Glühwoi. Prost! Prost, Männer! Hau weg, die Bree! Ex un weg! Leck mich am Arsch, ja, der Glühwoi hat's awwer in sich. Traudel, bring noch emol fünf Glühwoi. Fünf Stein. Un vergesst de Rum net. In jeden Stein gheern vier Rum. Ach, so en Scheißdreck awwer ach. Was? Oh, jetzt is mer mein Handkäs in de Glühwoi gfalle. De Willi is so bleed, um aus em Bus zu winke. Kannsch du laut sage? De Willi is so bleed, um aus em Bus zu winke. Männer, do is de neie Text vun de Weihnachtslied, wo ich de Text e bissel umgeännert hab. Un los geht's. Süßer der Glühwein net sei kann, jetzt zu der Weihnachtszeit. Nelk und Zimt darf net fehle, des macht de Gschmack so breit. Halleluja. Un drei, vier Gläser mit Rum misse nei. Am beschte is Strohrum, denn der zieht so nei. So schmeckt am beschte der Glühwoi bei de Traudel un drunne am Rhei. Ja, des habt ihr gut gemacht, Männer. Traudel, bringsch bitte noch fünf Stein Glühwoi? Un vergess de Rum net. Hat jemand mein Mofa-Schlüssel gsehe? Guck emol in den Stein. Unne schwimmt er. De Willi is so bleed. Halt emol, halt dei Gosch! Oder schlag der Wendeltrepp in de Hals! So, un do is de Sack mit de Gschenke. Ha, jetzt macht jeder die Aache zu un holt sich e Päckel raus. Ah, ich find schun mol, was drin is, her. Ha, als ob Simon geahnt hätt, her. Speick, mein Lieblingsrasierwasser. Na ja, seit mei Fraa des aa mit benutzt, geht's weg wie nix. Wie? Dei Fraa benutzt Rasierwasser? Ah, nachdem se sich en Damebart abrasiert hat. Ich glaab's net, her. Nee, lach net. Ich bin gestroft genug, wann ich morjens ins Bad kumm un seh mei Fraa sich vorm Spiegel rasiere. Un ich hab gemeent, dei Fraa hat noch Hoor uf de Zäh. Also, in meim Päckel is e Schachtel Praline. Des hab ich mer schun immer uff Weihnachte gewünscht. Awwer mir sin drei Sackticher drin. Ja, die kann mer immer mol gebrauche. Ich guck mol bei mir. E Badehandduch. Schä, her. Awwer, hol, hol. Wieso is dann do de Name Willi druff gestickt? Des hat was, des is de Name vum Hersteller. Des hat mit mir nix zu tue. Alla Männer, dann ziehe mer noch emol am Glühwoi. Prost. Prost, Männer. Hau weg, die Bree. Ex un weg. Also irgendwas stimmt mit mir net. Ich hab jetzt erscht drei Stein Glühwoi gsoffe un krieg schun Sodbrenne. Oh, is grad e bissel still, sag mol, her, was war in deim Päckel drin? Was fer en Eierkopp hat dann Viagra in den Sack neigeschmisse? Oskar, Achtung! Darfsch immer nur eini nemme, niemals zwee. Genau. Erschtens kennt dei Fraa am nächschte Dag nimmi laafe un wann du dehääm nackig im Haus rumdappsch, deesch jo alle Vase umschmeiße. Wie, wollsch du net aa mol Viagra ausprobiere? Doch, ich hab in letschter Zeit echte Probleme beim Pimpere. Verzehl. Mein Sex is wie de neie Berliner Flughafe. Ich war un war net fertig. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage.